tinggal palih payun apa narehan kali teh kantun bos sawin dunungan anom kali mama bos sawin hiji tawis kabingah di sarangan ajo galon ajo kara teh kantun bapak ulis acep mohon ada de bengkel sadayana pun sepuh wajana okem hatur nuhun sareng rengan ujung sumpingna kanggo bos eskor bos pita mohon anu ti kareok teh kantun nyarangan bos babay mamah bos babay mohon sing dua lanang sejati anu ti Cibuang ujung sumping kanggo awing warung sareng rengan kapalih pengkerna apa nasibmu panginten mohon alhamdulillah katinggal palih payun ujung sumpingna kanggo bos ebeng bos jalan tol bapak uci sanusi mohon anu ti kucing hitam teh laut mohon alhamdulillah seueur panginten anu sumping anu lebet saban tawis dacan katampi palih payun pak mangga inti nama hiburan urang barang-barang baik komong kapalih ditumang ka kebon mate katawis pisan poek daya penerangan nanging ulah ngirangan rasa hormat ulah ngirangan rasa bendu hiburan mah urang pajengkeun urang sarangkeun kasauran ti bos babay nu kasebat ngibing nu teu kasebat oge ngibing lagu urang payunkeun lagu pribumi ti payun laguna lagu Parapatan Celeng dihibur panginten mohon diibingkeunana palih payun salendang ku bapak Ato Cibenying sangakeun kanggo bapak RW Kojek manawi aya palih ditu ngalangkungan bapak Lurah Haji Atang bapak Sekdes Juliana kapalih pengker kapalih dituna mangga pun kantun salendangna jajab salendang kapayun lagu Parapatan Celeng lagu kanggo keluarga besar Lengkong pun salaku pemangku hajat mangga dihaturanan palih payun prung laguna Parapatan Celeng. Oh, aing yang cager itu tuh. Allah. Satu dua. Ayah salendang dong salendang kapayunkeun salendang kang minangkeun dadi perbatasan desa Celeng bener arane ikut zaman desa Celeng sawang-sawang bukit bisa dari ketempat tobatin sawang mata Parapatan dari perbatasan desa Celeng kapalih payun pak ayo desa Celeng sawang-sawang bukit bapak RW Kojek kapayun sepuh kau pemangku hajat setempat bapak RW Kojek pargulit nengin keneng bapak Sekdes Juliana palih payun Allah atur nuhun kesawang mata Parapatan bapak iya kang minangkeun dadi perbatasan desa Celeng bener arane iya ikuti akan zaman begini Allah tobat desa Celeng sawang-sawang desa Celeng obat kecebung ya nih perda
perdagangan dai sore Jumat di pasar mau saiki sampai anak kudu ngerti lang Allah sampean sadaya pada roman dia pamana sakeling anu bager salajeng nang pada dihibur usaha cenah mah ning mata anak prapatan pasek Juliana leng Kang minangka jadi perbatasan desa Celeng ya bener arane hai ikuti galan zaman begini desa Celeng sawang-sawang bukit ayah kapayun rame pisan ya ning setamplateng wadewa aran gawe subuh ya ning perdagangan sore Jumat iku pasarane kesawang di mata anak perapatan kami dari perbatasan desa Celeng desa Celeng sawang-sawang bukit di perbatasan desa Celeng adewa aran mau saiki sampean kudu ngarti ana bangga kesawang deng mata perapatan kapali payun wala Pak kapali payun kang minangka dari perbatasan aya jajaran pemangku hajat desa Celeng lah bener arane pemangku hajat lah kapali kidul ketinggalan zaman begini Bapak Sekdes Juliana baru kapali kidul Celeng sawang-sawang bukit kumpalnya Pak rame pisan ya ning setamplate Bapak Sekdes Juliana Allah ning kene kromo paranayaga Bapak Rw Basle Bapak Rw Basle cikuda ayah kapali kidul mau saiki sampean kudu ngerti ayah Kevin kepayun dan pangit tanaman ning kali omake memanang omake memeneh ora apa-apa Erwin supir Cikampek siapa mah laksana cita-cita jauh teuing kuda tungtung kidul ka dieu apa-apa perapatan aya wirsung ai tinggalan zaman bangene ai ngo Erwin Cikampek no bagus la atoran desa Celeng sama bukit tinggal perbatasan desa Celeng sakakeun kanggo Bapak Stresan Baceng ya banyak masa iki sampean kudu ngerti ada bangit manane kali omake meneh ora apa-apa sing penting laksana cita-cita kesawang mata anak perapatan minangka dari perbatasan desa Celeng lah bener arane Bapak wasing pemangku hajat anu bagus ayo Bapak Stresan Waceng Pak desa Celeng sawang-sawang bukit
rame pisan Bapak Haji. Gusti kuda anu Bapak Haji ku senadi kali ibu hadir gawe subur ini perdagangan op sore Jumat itu pasarane persawang permataan perapatan Bapak Sarasan Waceng Kang Minaga dari perbatasan Bapak Sarasan Waceng iya desa Cileng labaner arane panggulip ikut tinggal lancaman begini desa Cileng sawah-sawah begini rame pisan dari setempat gawe coba kecawang mata perapatan di perbatasan desa Cileng labarane Bapak Letan Dieng Superbesar papar mau saiki sampai kudu ngerti Allah desa Cileng sawah-sawah bukit rame pisan dari setemplate gawe subur dari perdagangan sore pacaran tarik sadaya pada ngeromo niat perasaan ibu desa Cileng Bapak Sarsanano niat Bapak Letan Dieng Paranayaga Superbesar rombongane masih jai kosa para uruturogis irung demes rada oces nyaporeng Bapak Ugi jaga Bapak Ugi jaga kamarane kadut dengar tidak wangi lampu naon dak uring dadak geuleuh pipi kembu betelu bergaya ratu bodi lembut pagi di diskotik dengan petingus beteli kita gudeg tripping ningali ka guru langsung yuruhan ngomong sorangan si horeng ngomong ucing ngeri jaga bakar kaso anu bager gara-gara ekstasi gara-gara putung ucing ngeri kacoba gara-gara ekstasi gara-gara putung ucing ngeri dagang gara-gara ekstasi gara-gara putung ucing ngeri dagang gara-gara ekstasi gara-gara putung ucing ngeri atau pipi kembu bentele bergaya ratu bodi lembut pagi di diskotik dengan petingus di kadang tripping ningali ka goreng langsung hidungan cecelowongan ngomong sorangan si oreng ngomong kucing ngeri bos ayong Bapak Haji Bayu
padamu kasih setelah lama ketinggal pergi Utana neng citra anu bagus Bapak Haji Bayu Mangkuranti ayo telah lama ku menanti menanti memadu kasih telah lama ketinggal pergi tidak terkira segala-galanya tidak terkira segala-galanya tidak terkira segala-galanya alah nuhun tidak terkira segala-galanya Bapak Haji Bayu Mangkuranti Dharma Putra Balebat Bagus kurindu kayamu ketika bermanja tawa lepas rendah ceria yes kurindu kayamu ketika bermanja meluk segenap jiwa kurindu bagaimana menuju ketika ku meraih kurindu bagaimana kau mengasihi ketika ku bersih atur nuhun sepuh Bunda Naleng Citra dengan Bangor kini ku telah kembali padamu kasih segala lama ku ditinggal lama sudah ku menanti memadu kasih dan rasanya rindu di hati rindu segala-galanya Bapak antar tidak terkira rindu segala-galanya kurindu gayamu ketika bermanja tawa lepas dengan ceria kurindu gayamu ketika bermanja melukkan segenap jiwa kurindu gayamu ketika ketika kau menuju rindu bagaimana kau mengasihi ayo mundur hala mundur sedih